Puilano khulumkha joto lukurok je nai tongnairokno, joto khachuksa chini borokrokno. Obo hai kheno chwng tini sokphailaikha Tripura hasteni belai kheno sinijak mung, belai kheno tam kwrwng hai khe entertainment. Chini Tiprasani wngwi, chini borok je dophani wngwi rwchapmung muisumungrokno pogwi maya. Tei obo hai kheno khilijagwi tongo, joto rwchapmung muisumung bai tamung gwdaljagwi tongo. Obo hai kheno jotoni khaono uanamano uanaya rwchapmung muisumung bai khe khilijagwi tongo. Obo haino chwng tabuk sinilainai chini takhuk khoroksa, bini belai kheno tam kwrwng, kisa tamwi khwnarwkhe do. Tam kwrwng kisa haino. Norok nukkhwna bini bobo hai khe tam. Hwnkhe puilano chwng sinimung nailaino bini khuktwi. Kisa sinimung sai rwdi. Puilano chwng sinimung bini khuktwi chwng khwnalainai, bo kami, bo tam khlai tong, bini khuktwi chwng sinilainai. Do kisa ni sinimung lukurokno rwgari. Hwnkhe puila swkang nai tongnai joto takhuk bukhuk songno ang ani khulumung yapharjago. Khe ani mung kheno Official Cooperative Jamatia. Hai nickname nungjakmani hinkhe Riti Jamatia. Kami hinkhe Twibaglai kami, Manikya post office, thana Killani. Hinkhe nwng obo hai je tamani no swrwngmani, mani nwng bisi bwswk wngkha, bo year ni simi nwng obo swrwngjagwi phaikha, kisa lukurokno kisa sai khwnarwdi srai srai. Ang mo chwrai phoroni simino chini kami rogo aige ba jatra wngo. Khe o jatra swrwng laithani o thangwi aro je rwchalaimani, mwsalaimani, khe tobol tanglaimani, harmoni tanglaimani, bono nugwino angbo bwkhao hakha ta angbo. Aphuru simi no mane tamnani bagwi bwkhao kai thangkha. Kai thangkha. Hwnkhe lukurok to baksani tamungno nainani muchungjagwi tongkha na, bwswk joratwi kwrwng. Khe nwng kaisa henerwi bo rwchapmungni kokthai bai khe nwng o khamno tamnai. Kisisa nwng bwkhani moni moni da tamnai naikhe nini khuk bai de rwchabwi nwng tamnai, kisa tamwi lukurokno kha tongthorwi rwgari. Kisa. Hambai. O khumbugo bedego barkha. O khumbugo bedego barkha. Nwng bai baksa sukte khele khol khol bwngha. Nwng bai baksa sukte khele khol khol bwngha. Belai belai kheno khwnatok. Lukurok norok bobo hai wngjakha bini rwchapmung bai, hai khe bini je yak bai je tamani je o kham. Belai kheno kwrwng talented, o bai kheno Tripura haste o kwrwng kwrwng tongo. Tamo hwnle bo kubun haste hai khe ba chini Tiprasa amchai rogono kotor kotor program khlaikha, tring bisi kwtal rok hwnwi bo khlaikha po. Hwnkhe bini khuktwino chwng aboni no kisisa detail chwng swnglaino bo, bo jaga bo kisa participate khlaikha program o. Hwnkhe kisa lukurokno sai khwnarwdi, nwng bo panda rogo khlaikha abo kisa sai khwnarwdi. Khe ang swrwngmani bisingtwi prothomo khe Molsom rokni, Molsom dopha rokni kaisa, borokni kaisa amo tongo festival, Anthar Buthar. Khe oro o Athrabola o, oro Raipara hin tongo. Khe oro ma khaigra laha prothom. Boni pore hinkhe chini Jamatia hodani o Baba Goria, mane Buisu mela, oro program wainwi ma khaiha. Khe boni pore o Tring. Hwnkhe no Boisomoni, Ompi. Boisomoni kami o chwng program khaiphikha ta. Naikhe o program je khlainai rok da nono kobogwi nono invite khlai twlang naikhe nwng sak sak da jaga tamwi phunugwi bo hai khe bo sai. Ang saichung saichung bo bahai khe tam thangma na. O aroni jara uddokta rokno ringwi no ma thangja ta. Hwnkhe nwng o bahai khe lukurokno tamwi phunukmani bisingtwi nwng bwswk joratwi lukurokni mane ashirbad mankha, mane tamo lukurok nono comment khaikha? Ang o program rogo tai tongphuru ani viewers rokbo, mane audience rokbo chajagwi tongmai na himkha bwle yapharok khorlai tongmai ma ba. Chajagwi himkha ta. Hwnkhe nwng bwswk year ni simi o bono tamnani chengkha, mane kebo phwrwngnai guru rok tora tongkha, kisa lukurokno sai khwnalo. Hwnkhe no omono sawani swkang ang kaisa muitoma o chwrai phoro. O sok gwnang ba, gerewani sok gwnang ba. Agi school o porilai phuru bo haino o table chini bench tongya da. Oro ro ma gere ta. Porilaimani table ta. Oro ro. Kani o amoro bo ani je colleagues, ani je loge rok borok bo. Borok bo support khaio ta phuru sano. Nwng rwgnai jat se ble akor hwnai. Mane nwng sikla tongphuru ni simi no nwng tamwi phaikha haino bwle na? Emne aphuru to nal rok kwrwi, dul rok kwrwi, hai table rok, hai table rogo tamo. Hwnkhe bobo hai jaga table rogo tamkha, school je rwngnok pori tongmani o table rogo tamkha nwng. Tamkha. Aphuru ni simi no nwng tamwi bwkhao bachai phaikha tamnani. Bachai phaikha. Hwnkhe tarpore nwng o romani kham buphu bwswk year ni simi romkha? Tei kaisa ang muitu mankho. Sari. Ani life o ta. O Bagma o je chini Goria mela wngphuru ang bo naini thangjala ha. Hwnkhe no dol bol rok bai no hwnkhe cha nungni hi achuk lai laha ta kaisa hostel o. Hostel o. Cha hostel o hwnkhe ba. Cha rwi rok phaijak lai laha. Hwnkhe aro ba permanent wngya bwle hai mela rok ba sadharon no kwlai khe si tangjak hwnkhe ba. Aro cha jotoni rok phaijak lai laha. Hwnkhe bo si mela bwle yang rwchapmung kaham se rwchai tongha hwnkhe ba. Borok tei tongma se o siyal rok. Se se thuklujak phai yak pungma khana hau hu wng ma hai. Ma yachak laio ma hai. Bahai khe ang bahai no. Khna langkha ba oro table o se pura chachu oro se kerek khai ba. Oro cha tongo rok hi muitu se manliya. Muitu manliya. Ayang se bwkha sok wng tong chu. Tamna muchungmani. Muchungmani. Hwnkhe tamo kha pore? Kerek rok kha ang khai ba borok tei cha ba oro tong sinai thung kwsa thangbai kha ta. Beng kwsa thangbai kha. Kwsa thangbai kha. Nwng aphuru hwnjakliya da, tangwi obo hai rok tam rok? Mungsa hwnjakliya, chwrai hwnwi de hwnjakliya, abo kha samaliya. Bwswk umor rok wngna aphuru bo? Aphuru bwswk rok wngnai ba, emne chwrai hwn phano. Chwrai phano 17, 17 rok kaya wngnai na, 15 dokhol rok wngnai na. 15 rok na. Bo hai rok wngnai. Hwnkhe belai kheno bini agi je chwrai sikla tongphuruni je bini kahini rok sai khwnarwkha lukurokno. Norok bobo hai wngjakha, comment twi norok swnghodi, chini takhuk belai kheno kwrwng. Tamnani bo chwrai phansini simino bo bahai khe tamnani bagwi bini bwkhao chuk chuk wngwi tongo. Rwchapmung muisumung khwnakha hwnkhe se tongwi maya, achukmani je table tongma jaga phano se gerebwi ma tongo hwnwi sao. Abo belai kheno mwnwijaknai hai khe ba hamjaknani hai khe ba bolaijaknai kok. Hwnkhe lukurok kisisa burungwi tongbai khuna silajagwi rwchapmung tei tangsa kham bai khe tamwi gwdalwi lukurokno kisisa phunukdi tei tangsa lukurok silajagwi tongkha nainai rok. Belai kheno khwnathok. Kokthai rok bo maya ba ang ba. Kokthai rok si maya, mane tamna simi se rwng tongma ba. Obo haino nwng rwchapmung buini no kholwi, solok naharwi, abo khe henerwi no mane swrwngwi tongo haino bwle na. Do jai hok, wng se thung. Abo haino lukurok, nai tongnai rok, borok achai phaikha hwnkhe mungsa mungsa sinimung hai khe ba rwngmani phunukna nango. Borok wngwi achai phaikha hwnkhe ki rwchapmung kwrwng, ki tamna kwrwng, ki mwsana kwrwng. Hai hwnkhe ba jotono yak yathek kaham, mokol kaham, kok sai mano hwnkhe norok je rwngmani no phunuk di, ereng ereng hai nogo achugwi ta tong di, ma gwnang mai chaui. Sikok wngkha hwnkhe sikok wngwi bini kaisa soka tongo. Kobor hwnkhe koborni kaisa mari torogo. Nwng kaham khainani lamao nwng thangkha hwnkhe nini lama kaham nukjago lukurokni bwskango. Obo haino khoroksa chini takhuk belai kheno sinijak, belai kheno bini je tamani chini tabuk lukurokno phunukma bai norok bobo hai wngjakha. Comment ni bisingtwi swnghordi, hwnkhe tai kisisa chwng koklam salaino. Hwnkhe kami rok le boro wngkha sir ni, obo kisa kok sai khna. Chini kami hinkhe no Twibaglai kami. Omo o, mane post office hinkhe Manikya, hinkhe no block Killa, hinkhe PS bo Killa under o ta. Nwng obo hai tamani no, je rwchapmung bai hai khe bo je tamani no, nwng bomo hai hwnwi songwi nahaka, mane logi ni hai khe songwi nahaka tamo bobo hai? O, omono ang puila je nwng swngmani, bo yaroni sini, omo swrwngkha hwnmani. Omo, actually ang hai puila sama hai table rok le gerai tongo no, hai phano ang kaham khe swrwng sinai hinwi khakaui je nal rok pai naui chengmani hinkhe, 2017 hai rok wngnai. 17 rok ni simi. 2017 hai rok sini nal paiwi swrwngna chengkha ta. Hinkhe haino jekunu no rwngnani thangkha hinkhe belai khe hard work ma khainai. Hai hwnwi no ang bo haino omono ani, omo se ani main loge hwnwi chongwi naui no, mane ang je somoi mankha hinkhe bono loge tongrogwi no gere twrwngkha ta. Hinkhe Nwng bomo hai khe le mane somoi rok je nwng to rwngnogo khoroksa phwrwngnai wngwi teacher wngwi phwrwngjagwi tongo. Mane bo somoi rok khe nwng obo hai khe swrwngjaka, bo time rok khe nwng obo hai khe nini bwkhao mane feel khai tongkha, abo kisa kok sai khna rwdi. Bo time rok nwng obo hai swrwngkha. Naido, ang to sao se phale sorkari sebuk khai tongjakma ba. Emne office time rok to somoi maya. Hinkhe no office pai phai nok rogo, mane rest rok kisa wng tongphuru rogo hai, aphuru no ma swrwng ta, aphuru ma ko. Hinkhe beshirbak horo. Horo. Hinkhe ang salo hinkhe no o YouTube o rwchapmung ba o beat mat rok download khainaui, aphuru khna khnaui swrwngkha ta horo. Kaisa nwng swrwngtani thang tini mane je classical to mane tamnani thani to nan nango. Hwnkha tamnani nang thini nwng kunu classical rok nwng kaisa phano sutro rok tamo bobo hai khe romwi nahaka abo kisa kok sai khna. Ang puila amoni bo o tak je duluk ni bo oro tamani bo boni bo kaisa theka ni bumung tongya de ba. Filar man rok hwnmani je filar boni bumung rok tongo. Ang bo omono siya kho puila ta. Hwnkhe ba omono, hwnkhe ba ang bo YouTube o duluk lesson akrohi singwi naikha. Bo se Anuj Ludi ni phaigra laha. Simla ni Anuj Ludi channel ta. Bo bo omo hai duluk twi aswk hwnkhe, omo si chanai ani bangwi hwnwi click khai rok ang kha ba. Paikha ta. Duluk lesson 1, 2 hi bo oro kwbangma tong ta, duluk lesson khai hwnkhe ba. 1 no bahai bo first o yang no twma ho, yang kotor side no twma ho rok ma rwngra kha ta. Khai bo kotor side no khe tamo hwno kisa sai khna di. Amo no khe bass side. Bass. Ayang chikon. Yang no khe chati hi ho ta. Chati. Chati. Tei bo tongkha bumung. Tamo daya baya bo phikho. Daya maya. Daya baya. O chikon twi hwnkhe daya ta. Bui ba yagra rok bai kuta beshirbak yagra rok hani daya hwnjak khana. Khe yang khe baya hwngo ta. Jemon chwng program rok wngkha, o sound check khlai phuru, "Oi daya ba maya no mo," edi hakhe ma hwnlai ta phuru. Ma hwnlai. Hwnkhe borok swrwngtani kaisa school hai khe ba teacher ma nao. Teacher naui swrwngma haino bo kaisa YouTube o search khaiwi bo kaisa swrwngmani rwngmani bini tamani tabuk. Hwnkhe obo haino lukurok norok bo hai wngjakha comment bisingtwi haino hai sahordi, norok ta kutuldi, norok payasak nai tongdi chini o tamung hai khe rwchapmung pandano. Hwnkhe norok to selejagwi tongbai khena norok mokol logwi tong khna nainai rok. Chwng tai tangsa kisa dukho khlaiwi bini khuktwino rwchapmung bai kisa tamung bai khlaiwi chini panda pairwk pairwk nwng tongkha last digio no chwng tai tangsa rwchapmani pore kok sawi chwng pandano pairwnani chesta khlainai. Tai tangsa kisa slow khaiwi kisa koinene khe rwi Koinene jat de. Hwnkhe bono hwnsinai de. Sir ni kisa bung tam swngkha mo? Cooperative Jamatia. Cooperative. Au, chini Sir Cooperative Jamatia bini rwchapmung, bini khuktwi, je bini yak bai je tamani, baido baido na. Norok bobo hai wngjakha. Chwng tabuk to panda to man ma muthup lai chinai, panda to logwi tongkha. Hwnkhe chwng tabuk painani swkang tabuk haino hai lukurokno kok kwchanani muchungo norok je obo hai tamani bisingtwi norok bobo hai wngjakha, norok taisa update norok kwtal nainani muchungkha hwnkhe comment twi swnghordi. Tai tam tamo bini khuktwi nainani muchung, tai tam tam norok sinani muchung. Chini panda obwswk jora twi no wnglai sinai, sir no hwnkhe khulumkha. Tai nai tongnai rokno khulumkha.